Pasian kammal pulak theih nadinga hun manpha hong pia i biak Topa Pasian minthanna pahtawinate tang tawntung ta hen. Halleluiah, amen. Tuni in ah Pasian kammal khup ding ka deih thu in ah Pasian Kha Siangtho hong piak thuphate, thu um mite a dinga Pasian Kha Siangtho in ah hong piak letsong thuphate cih thu kikum ding hi hang. Hih thu tawh kisai in theihsiam nading Lai Siangtho a masa in sim nuam a, First Korin, Korin masa a lian 12, a neu 6 pan ah sim ni. Nasep theihna tuamtuam a om hangin mi khempeuh tungah na khempeuh a bawl Pasian khat bek a om hi. Ahi zongin a hoih a phatuam om nadingin Kha Siangtho a kilatkhiat nadingin mikim tungah a pia hi. Bang hang hiam na cih uh leh tua Kha Siangtho tawh mi khat kiangah pilna thu a pia hi. Tua Kha Siangtho tawh mi khat kiangah siamna thu a pia hi. Tua Kha Siangtho tawh mi khat kiangah thu upna thu a pia hi. Tua Kha Siangtho tawh mi khat kiangah cina damsak theihna thu a pia hi. Mi khat kiangah na lamdang bawl theihna thu, mi khat kiangah kamsanna thu, mi khat kiangah lungsim kha khentel theihna thu, mi khat kiangah pau nam tampi gen theihna thu, mi khat kiangah tua paute a khiatna khen theihna thu a pia hi. Hih thu khempeuh Kha Siangtho khat bekin bawl a, ama deihna bangin mikim tungah a hawmsak hi. Lai Siangtho simna Topan a za a ngaite mimal kim ciat Topan thupha hong pia hen. Halleluiah. Tua ahih man tuni in ah i genkhiat Pasian kammal dingte pen thu um mi kici khat in ah i neih theih Kha Siangtho tawh hong kipia khawm, thu um mite tawh hong kipia khawm hih gift-te ahi hi. Tua ahih manin ah hih Kha Siangtho tawh hong kipia khawm, Pasian nasep theih nading hong kipia pen bang hanga Pasian in ah a Kha Siangtho hong piak ciang pia khawm hiam cih leh, khatna ah Kha Siangtho na neih leh hih letsongte nang tungah hong kilang ding hi ci. Tua ahih manin ah hong kilat nading a hanga Korin a lian 12 a neu 7na ah a hoih a phatuam nadingin Kha Siangtho kilatkhiat nading mi kim tungah a pia hi. Tua na Kha Siangtho neih pen midangte in hong muhpih thei lo a, Kha Siangtho pen huih bang ahih manin ah, huih pen a gamtatna, a mutnate a kimu in ah, ahi a huih pen kimu lo hi. Tua mah bangin na sunga Kha Siangtho, ahih kei leh Pasian Kha Siangtho nang na neih pen, mite in hong muh theih nading leh tua mite muhna hong kilatkhiat theih nadingin ah hih Kha Siangtho piak letsongte pen nangah om teitei ding hi, cih Pasian deihna hi. Tua na neih kei a leh bel na Kha Siangtho pen, nang sunga Kha Siangtho pen mi in hong muhpih thei lo ding ahih man a om le om loh midangte in theihpih lo ding a, nang zong thei lo ding hi teh. A nihna, hih Kha Siangtho piak letsong in ah pawlpi kilam nading ahi hi ci. Saptuam pawlpite kilam nading. Korin 14:26na ah, ute naute aw, koici bang ahi hiam? Na kikhop uh ciangin lasakna ahi zongin, thuhilhna ahi zongin, Pasian lahkhiat thugenna ahi zongin, paunam tuam pauna ahi zongin, a khiatna gen theihna ahi zongin, na neih ciat uh ahih ciangin pawlpi kipsak nadingin na khempeuh na hih un. Pawlpi saptuam a kilamtoh nading, saptuam a kip nadingin ah tua na khempeuh na hih un. A kituak takin na zangkhawm diamdiam un, ci-in ah Lai Siangtho in hong gen hi. Pawlkhatte in hih Kha Siangtho piak letsongte a ngah tak ciangin ah amau i met nading, ahih kei leh mi tung khat pana thupha ngah nading, amau met nading, sum le pai ngetna ah, ahih kei leh bangah a zangkhial tampi om hi. Tua ding hi zenzen lo in ah pawlpi kilam nading i Lai Siangtho in a ci hi. Pawlkhat in kam hong sangin, kam hong san tak ciang pawlpi kilam cih thadah a, a group a tuamtuam hong kikhen lai. Groupism cih English in cih a tuamtuam a kisehkhenna hong om hi. I Lai Siangtho in Pasian piak, Kha Siangtho piak letsong pen tua ding hi zenzen lo in ah, A ki-it thei lote zong ki-it ding, a kipumkhat thei lote zong kipumkhat ding, a theihsiam lote zong a theihsiam ding, a telsiam lote zong a telsiam nadingin ah Pasian hong piak Kha Siangtho piak letsong hi. Tua pawlpi cih ciangin ah nang nuntakna zong thu um mi khat, pawlpi khat, Khrist saptuam khat hi a, Khrist tungah kizomte hi hang. Tua ciang pawlpi, denomination a kipawlkhawm zong pawlpi khat mah kici hi. Nangma pumpi a kip nading le Topa tawh ding a kizop nading banah na saptuamte, na pawlpite a kip nadinga Topa in a kip pumkhat nadinga hong piak ahi cih pen tuni-in ah a ngah hih Kha Siangtho letsong ngahte in i theih ding ahi hi. Tua ahih man hih Kha Siangtho piak letsongte laka khatna pilna, wisdom kici pen Kha Siangtho nasepna tawh cimtaka Pasian thu gen theihna, Pasian kammal a thei lote in theihsak a pulakkhiatna. Ci-in ah Sawltak Nasepte, Acts chapter 6 verse 10, 15 verse 13 to 22, hihte ah na om ding hi. Tua ciangin nihna siamna, knowledge na ci-in ah kim le kianga thupiang a peuhpeuh tungtawna Pasian kammal tawh theihsiam nadinga gen theihna. Ahih kei leh tunglam pana Pasian thu hong tung nanga a om pen puakkhiat, genkhiat, mi lungkham mi mangbangte a om tak ciangin ah tua amah i dinmun tawh kituak a Topa kammal hilhcian a kamsanna tawh kizom kizomna genkhiatna a ci hi. Tua ciang upna, faith, hih upna kici pen bel gupkhiatna ngah a, hong tatkhiatna, gupkhiatna i sanna upna tawh kibang lo in ah, hih upna cih ciangin ah Pasian muang tinten a na lamdang hong pian theih nadinga upna. Tua ciangin ah Topa in sawlna khat hong piak ciangin zong hangsan taka piang ding hi ci a, hangsan taka sep ngamna hi ci, hih upna pen. Tua ahih manin ah hih upna pen kuate in nei deuh hiam cih leh na lamdang bawl dinga Topa in a piak takin a piakte in nei hi. 1 Korin lian 13 a neu 2na, Matthai lian 7 a neu 20na ah mual kikhinsak theihna upna, mualpi khinsak theihna upna, tua tan upna pen hih Lai Siangtho in ah hih Kha Siangtho tungtawna i ngah siamna hi na ci hi. Tua ciang lina, cina damsak theihna, healing. Hih pen pumpi taksa natna tuamtuamte damsak theihna ahi. Thungetna tawh zong dam thei, upna tungtawn zong dam thei. Mate lian 4 neu 23 pan 25. Mate, Matthai a lian 10 neu 1, Nasepte, Acts chapter 3 verse 6 to 8. Hihte khawng a mun tuam mun tampi ah hih cina damsak theihna pen na om ding hi. Dam lo, lungsim dam lo, pumpi dam lote in damna ngah nadingin ah Topa in hih a piak letsongte, hih a piak giftte, mite tungah zangsak in ah tua bangin na semsel hi. Tua ciangin na lamdang bawl theihna, miracle. Mihingte in ah hih ci a piang thei lo ding hi cih Pasian upna tungtawna hong piang. Mihingte in kheng zek, val zek, sia eimah i ngaihsutna tan val a hong piangkhia na lamdangte pen na lamdang bawl theihna kici hi. Tua ahih manin ah hih zong mite in Pasian a up theih nadingin ah, mi lungtang khauhte in Pasian a muh theih nadingin Topa in kul a sak leh a mite zangin na hong sem thei hi. Johan a lian 6 a neu 2na khawng ah zong hun tuamtuam mah na om ding hi. A gukna kamsanna, prophecy, pawlpi kilam nading a Topa in a piak ahi a, saptuam kilamtoh nading, mimal kilamtoh nading, Topa thuhilh, Topa hong piak kha lam pana hong tungsuk, tua pulakkhiatna zong kamsanna, prophecy, spirit of prophecy, Kha Siangtho tungtawn kamsanna na kici in ah. Tua ciangin ah Pasian kammal pulak ding hi in ah, nang thungetna tawh kiking Topa kiang ngenngen a, tua banga na ngahna, Topa hong hopihna, tua pen pawlpite lakah na pulakkhiatna zong kamsanna mah kici hi. Tua ciang mi khat haksatna na thumsak ciang, thu na nget cianga zong tua hong tung thu na gen pen kamsanna mah, prophecy, spirit of prophecy na kici in ah, mi khat tungah Pasian in ah um mite tungah a piak ahi. Korin masa lian 12 a neu 10, Sawltak, Acts chapter 2 verse 17 to 18. Kha Siangtho tawh a kidim mite in hih kamsanna pen a hunhun in ah hong zang thei hi. Sagihna ah kha khentel theihna. Kamsanna pen Kha Siangtho kiang pan hong pai maw hong pai lo cih khentel theihna. Tua zong kha khentel theihna na hi in ah, tua ciang mi khat in ah kha hong tan ciang, ahih kei leh Kha Siangtho in hong lawn tak ciang in ah, tua minu, tua mipa pen Kha Siangtho in lawng maw, Satan in subuai maw cih theihcianna, kha khentel theihna zong Kha Siangtho i neihna tungtawn ah hong kilangkhia ding ahi. Korin masa lian 12 a neu 29, First John a lian 4 a neu 1na ah kha khempeuh um kei unla, tua kha in Pasian kiang pan hong pai hiam cih khentel un, thu ngen un, ci-in ah Lai Siangtho in hong hilh hi. Giatna ah paunam tampi gen theihna. Hih paunam tampi gen theihna i cih ciangin ah vantung mite pau zong hi thei hi. Korin masa lian 13 a neu 1na. Mihing kha le Pasian kha hih ciang hong kisuktuah ciangin, hong kizop ciangin ah, tua tawh thungetna, Pasian hopihna, tua ciangin Pasian phatna, Pasian biakna, tua zong hih kamtuam la, pau Zion la, ahih kei leh Kha Siangtho tawh thumna cihte Lai Siangtho in ah a na gen hi. Tua in a neite nuntakna kipsak in ah, a nei mi, a nei nu in tua tawh thu a nget ciangin ah Kha Siangtho tawh thu gen in ah kuamah in thei lo hi ci-in ah a na gen a. Hih pen mite tungah, mite theih dingah zat hi lo in ah, amah le Pasian kikalah kha lamah a kip nading, kha lamah a kho nadingah Pasian piak letsong na hi hi. Tua ciang kuana tua paute a khiatna gen theihna. Mi khat in ah mipi theih dingin ah kamtuam pau tawh thu hong gen tak ciangin ah tua paute a khiatna gen kul hi. Kawl pau thei lo lak khat a Kawl pau in thu gen in phatuam lo ahih manin ah a khiatna gen kul ding hi. Tua ahih manin ah mi khat in kamtuam tawh thu hong gen tak ciangin ah Topa Kha Siangtho in khat tungah thu gen in ah tua a gen pen mi theih dingin ah hong puang kik in ah, mipi a ngaite kilamdan, kilamkhiat nading hong puang kik in ah, tua pen a khiatna gen theihna. Tua pen a kisin tawm hi lo in, lai banga sin lo in ah hong tun ciangin ah tua gen pen hong tun ciangin ah amah a zong hilhcianna, genkhiatna ding hong tung. Hih pen thuhilhna, sermonna a kizang in ah, a hangin hih Kha Siangtho nasepna pen mun citeng a kilang mengmeng lo in ah, a poimawhna mahmah mun ah hong kilang thei hi. Tua ciangin ah mipi in a theih loh, a theih ding deih lohna ah Kha Siangtho pil mahmah ahih man tua hun ciang zong kamtuam pau in ah Kha Siangtho in kamsanna pia thei hi. Tua bang hong piak tak ciangin ah a phen thei, a let thei khat hong om, tua in hong record in ah, tua pen thu tuamtuam hong hi ahih manin ah mite theih loh mun tuam ah paikhawm in ah thungetna tawh kisiansuah zel hi. Tua ahih man hih zong thupi mahmah hi. Tua ahih man hih Kha Siangtho tungtawn a i ngah, mi khat in Kha Siangtho hong neih tak ciangin ah a sunga Kha Siangtho pen mite in mu thei lo mawk ahih manin ah tua kha pen hong gamtang khia a, hong gamtat tak ciangin ah ama lunglutna lamlam ah, ama i lunggulhna, ama i ngetna, Pasian kiang ngetna bangin ah, tua bangin ah Topa in ah a hunhun hong zang thei hi. A te pawlkhat in ah ama a sa kha mawk in ah, hih Pasian hong piak letsong pen, Kha Siangtho letsong pen ama a sa kha mawk in ah kiphatsakpih nadinga zong a nei pawlkhat om a, ama neih bang a nei lote zong neu muh thei cih bang om thei hi. Tua ciangin ah mi neih bang na neih kei leh zong lungkia in ah tua bang na om thei cih bang zong pawlkhat om hi. Ahi hangin Pasian in hih talente le hih piakte pen Kha Siangtho a nei mite sungah om dingin ah Topa in zang thei dinga op mite pen, a muan mite pen bangzah hiam khat, li le nga a zang dinga a muante zong a hunhun ah zangsak thei hi. Tua ciang khat bek a zang zong om hi. Kha Siangtho pen kilakhia nai lo ahih manin ah nang Kha Siangtho na tan a, na sungah Kha Siangtho om leh hihte pen nang a pan a Kha Siangtho nasepna hong kilangkhia ding hi mawk hi. Tua hoih taka hong kilakhia theih nadingin ah nang le Pasian tung lama na kizopna pen siangtho taka nong kizop ding, tua hun ciang Topa in ah hong zangto ziahziah ding. Halleluiah. Tua ahih manin hiah hih tawh kisai in ah i gen nopna ah, nang zi na nei a, na zi in siamna tuamtuam nei hi. Puankhui siamna bang, tua ciangin ah thugen siamna bang, lasak siamna bang, ahih kei leh sang bawl, mawh bawl siamna bang, a tuamtuam, computer siamna bang, ahih kei leh puanphan siamna bang tuamtuam hong nei hi. Zi na lak ciangin ah siamna tuamtuam hong neih man ah nang tua na zi pen, ua a siamna teng pen, na siamna teng lakah, ua na puankhui siamna deih kei bang aw, thupi kei ci lecin hi thei lo hi. Amah na zi ahih man ah, na zi na lak a kipan ah ama om siamna tengteng pen nang a hong hi ta hi. Halleluiah. Na zi a siamna pen nang a hong hi in ah, tua na inn sungah nuntak nadingin ah a zat siam pen, ahih kei leh nuntak nading a inn sungah ding a phatuam penpen nang na zatpih leh na zatsak leh tua pen hi ding a. Ahi hangin ah nang pilna siamna nei cin a, lai siamna nei cin a, na puankhui siamna deih kei ngei, ahih kei leh na puanphan siamna deih kei ngei, na mehuan siamna deih kei ci mawk lecin hi thei lo hi. Amah na neih ciang ama tunga a om siamna tengteng pen na zi tawh na lak khop ahih man nang a hi ta hi. Tua ahih man tunin Kha Siangtho nei nang le kei in tua kha i tan tak ciangin ah i lunggulhna zahzah Topa in hong zang ding a, nang kisamsan kisamsa kei lecin Kha Siangtho tawh hong paikhawm hi letsong gift-te pen nang ah om in ah, ahi hang nang ah om pen Topa in hong zatsak ding pawlkhat om in ah, nang siamna tungtawn, na lunggulhna tungtawn na zat theih loh pawlkhat hong om ding a, tua pen ahih leh Pasian Kha Siangtho deih dan a a hawmsak bangin ah kizang thei hi. Ahi zongin ah Kha Siangtho na tan tak ciangin ah, hih pen na lamdang bawl theihna om nawn kei, deih huai kei, bei ta hi cih theih lo hi. A Kha Siangtho a om nak leh tua Kha Siangtho tawh omkhawm, Kha Siangtho siamna, Kha Siangtho hihna pen a vek a, a Kha Siangtho tawh omkhawm hi. Nang tung panin ah na upna zahzah in ah, ahih kei leh na kipiakna zahzah in ah Topa in hong zatna a tuamtuam hong om kha ding a, tuate pen ah Jesu Khrist pumtung kilam nading ahi hi. Tua ahih manin Korin bung 13, tang 10 pan i simsuk ciangin ah tua nate a bei ding, a bei ding cih a gensuk om hi. A yang 12na, verse 12 na sim lecin, Jesu tawh maitang kituah a, amah i muh hun ciangin tuate om nawn lo ding hi, na ci hi. Tunin hih leitung kicinna gam hi lo a, kicin lohna gam hi lai ahih manin ah, Pasian na sep kul lai ahih manin ah, na lamdang bawl kul lai ahih manin ah, cina thei lai ahih man cina damsak kul a, Pasian thu gen kul a, tua ciangin ah a hunhun a pilna zatkhiat kul a, Pasian na lamdang muh nadingin ah, a sepna muh nadingin ah upna kisam lai manin ah, hih leitung a Topa gam na sep nading le pawlpi kip nading le nangma nuntakna kip nadingin ah, hih siamna tuamtuamte pen Kha Siangtho tawh hong kipiakhawm siamna hi a, tunin nang na san le na san loh hi lo in ah, nang san le san loh tawh kinga lo in ah, tua Kha Siangtho nang ah om ciangin ah, tuate pen Kha Siangtho tawh hong tonkhawm ahi cih pen i theih ding deihhuai ka sa hi. Tua ahih manin ah tuni-in hih tawh kisai in ah ka gen beh ka pa, ka pa in temta khat nei in ah, temta hoih mahmah khat. Tua pen hiam hi, a sik zong hoih hi. Amah hong si ta in ah, amah a sih khit tak ciangin ah, ka pa om nawn lo ciangin hih temta pen zang nawn kei ning ei, a hun bei ta hi ci leng kei a sum ding lel in. Temta om lai hi. Tua mah bangin nungzuite a zangte hun bei hi leh zong Kha Siangtho pen om lai hi. Tua Kha Siangtho om hun a nang na zat ngam zahzah, na ki-apna zahzah a Topa Kha Siangtho nang hong ompih ding a, tua Pasian thu pen nang zangsiam ding hi teh. Tua ahih man tuni-in hih Kha Siangtho piak letsongte pawlpi kip nading hi a, pawlpi kilam nading hi a, mi le Pasian kizop nading hi a, nang kiphatsak nading hi zenzen lo hi. Mite na neu muh nading zong hi lo a, mite na tung muh nading zong hi tuan lo hi. Nang a tua kha om pen mite nong muh theih nadingin ah hong kilatkhiatna hih nam kuate ahi. Tuni-in Kha Siangtho na neih leh nang ah bang om a, Kha Siangtho nang ah bangci dan hong kilangkhia mite na muh nadingin. Tua ahih manin ah na zat theih a a kilatkhiat leh zong nang hamphat nadingin ah, nang meh nading, taksa meh nading zang ken la, Pasian minthan nading zang in. Pawlpi sung buai nading, kikhenkhap nading zang ken la, pawlpi sung saptuam kihih nading zang in. Tua Jesu deihna hi. Halleluiah. Mite a kizom lote zong Pasian tawh hong kizop theih nading, a lungkhamte lungnopna neih theih nading, hunhun a Topa theihsakna, knowledge cihte khawng pen Topa kiangah dong lecin, tua minu, tua mipa haksatna pen a hun zui Topa Kha Siangtho nang ah theihsakna hong pia lel ding hi. Tua tungtawn counseling na bawl hiam, na thumpih hiam, tua pen Pasian deihna hi. Tua ahih manin ah hih Kha Siangtho tungtawn a i ngah, nina i gen mah bangin ah hih Kha Siangtho piak letsongte pen pawlpi kilam nading, pawlpi kip nading, Korin masa lian 14 a neu 26na. Tua ciangin ah hih Kha Siangtho piak letsongte pen Korin masa lian 12 a neu 7na ah Kha Siangtho hong kilahkhiatna. Kha Siangtho pen kimu thei lo in ah na ngah kha om pen bel mite muh theih dingin ah na sepna tungtawn in ah, tua giftte na zatna tungtawn ah mite in na ngah kha om pen hong muh theih, hong muhpih thei ding hi. Bek tham lo in ah tua na zatkhiat ciangin mite in Kha Siangtho a hoihna thei ding a, Kha Siangtho nasepna hong sang thei ding hi. Lau kei inla upna tawh nungta in ah tua na sunga om Kha Siangtho pen exercise gamtang khiasak in. Halleluiah. Tua hi leh mite a dingin nuntakna hong piang ding a, suahtakna hong piang ding a, nang le Pasian kikal zong kipna om semsem ding hi. Tua dingin ah tuni-in thu-um mi khat na hih leh hih Kha Siangtho piak letsongte, giftte nangmah a om ding pen, a om ding pen lo in ah a om, hong om ding a, tua pen nang banga Topa hong piak cih thei a na zat toh zel ding, Topa kiang na ki-ap zel ding, midangte kip nading a na zat dingin ah Topa in hong deih hi. Tua dingin ah Kha Siangtho a kilak masiah hih leitunga Topa in ama na sem dinga hong zat nop hun in ah nang a hong piak Kha Siangtho thuphate zangkhia dingin ah le sang ngam dingin le zang ngam dingin Topa Pasian thupha hong pia ta hen. Halleluiah.